Araq sopoq riwayat saq tejelasan isiq Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, adeq jari penginget mumpung temasih irup. Piran jage tote tejemput kenen tiang. Arba'atun tajri alaihim ujurahum ba'dal maut. Araq empat pengamalan, pegawean, kebiasaan saq hasil kebaikan langan empat nike saq tekene pahalen, en tetep ngalir tipaq dengan nike, sekalipun dengan nike sampun ninggal dunie. Ndeq nape tiang niki, iraq tiang pelungguh sami adeq saq tetep inget mate muq daraq angen te begawean. Ndeq, kadang jari. Sengaq sejati ruwet irup leq dunie niki, adeq saq bau inget mate, adeq saq pacu entan irup. Ndeq nape masalah saq bahas niki kaitan kance kematian, muq adeq saq tiang pelungguh sami niki inget mate doang, muq sampe-sampe abot tipaq bangket. Abot lalo ngajar ae masih juaq eke mate. Nenten maraq nike kadang jari senamian. Laguq jari penginget tiang pelungguh sami niki et mate, muq pasti araq harepan saq et jauq mate. Muq ruen pegawean irup leq dunie niki terbates. Lamun tuah ninggal dunie, wah engkah naraq pegawean malik. Muq napi ye kebutuhan? Dowe banden tuah terputus. Secare keluarge lahiriah, entan tebesemeton, entan berinaq amaq, entan tebebije, wah terputus. Ande te lumbar tipaq sopoq taoq takaq demen tuah mate, jaq wah putus. Jabatan tiang pelungguh sami et jari guru, et jari pejabat tinggi pemerintahan, putus lamun wah mate. Niki kadang jari senamian. Muq ternyate lamun teinget-inget, lamun terenungi, demen tuah mate nike sai saq siq tunah kangen, semendaq lupaq. Napi saq siq tunah kangen maraq ruen harte bende, ndeq milu sampe kubur. Lebih-lebih ne tetamaq tipaq liang lahat, ndeq mungkin. Kendaraan tiang pelungguh sami bale taoq lamun tuah mate. Bije jari saq siq tangisan santen isiq tunah kangen, lamun tuah mate, semendaq paling-paling siwaq jelo nengkah nangis, engkah. Coba serminang leq semeton jari. Nggih. Selapuqan jelap telupaq. Sehingge basen sopoq ulama hikmah, "Lau ilman sur'atan sayunsika bihan nasi ba'dal maut." Ande me taoq berembe kejelap dengan lupaq, demen tuah engkah irup leq dunie, artin mate. "Lan ta'isya hayatak illa li irdaillahi ta'ala." Lamun wikan tiang pelungguh sami niki selapuqan berembe ruen kejelap entan telupaq demen tuah mate, muq basen ulama hikmah nike, "Lan ta'isya," muq engkah baiq irup leq dalem kehidupan dunie niki, "illa li irdaillahi ta'ala," kecuali tiang pelungguh sami irup untuk mengharapkan ridha Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isin inget isiq Deside Allah sampe temate doang tiang pelungguh sami paosan kalimat, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Dirin tiang pelungguh sami niki langan Deside Allah, muq juaq kembali kepada Allah. Leq dalem kehidupan niki, isiq santer inget isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, teican te waktu-waktu saq penting. Minimal lime waktu sehari semalam. Karena Allah tidak mau lupa dengan hambanya. Angkaq lamun teinget atau perhatian siq jelap telupaq isiq semeton jari para sahabat, harta benda, jabatan leq dunie niki, angkaq mangkin niki tekerisaq diriq berembe entan irup semata-mata untuk mengharapkan ridho Allah. Sehingga enggak Allah doang tetep inget leq dalem rage-rage tiang pelungguh sami. Nah, saq pertame, saq en tetep kekel jari mauq tiang pelungguh sami, timaq tiang pelungguh sami niki bejuluan tame ke liang lahat, arti berpindah alam. Rajulun mata murabitan fi sabilillah. Dengan saq mati, sampin mati nike sebab untuk terus menjaga, memelihara perjuangan agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun secara lafaz nike arti dengan saq irup dalam berjihad untuk menegakkan agama Allah, dengan saq berperang fi sabilillah. Laguq penjelasan-penjelasan ulama saq lain, lebih-lebih lamun te perhatian irup leq dunie tiang pelungguh sami saq aran Indonesia niki, secara khusus Lombok, nenten araq sampai berperang saking te menjaga agama Allah. Wah, nenten araq tiang pelungguh sami. Laguq mangkin niki murabitan fi sabilillah artinya napi? Cara te menjaga agama Allah tiang pelungguh sami niki teican. Maraq niki madrasah. Teican ruen araq bangunan saq tebangun. Saq ie tao te ngaji, ie tao te beribadah, nike termasuk murabitan fi sabilillah. Termasuk menjaga agama Allah. Coba te perhatian. Bagaimana tidak dikatakan murabitan fi sabilillah, ruen saq berjamaah mangkin niki leq madrasah. Ruen saq araq bangunan tebangun maraq nike. Sehingga ie tao ne tesiaran saq aran agame atau syariat-syariat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan termasuk menjaga muruah agama Allah jari. Bedoe ente masjid, ie tao te bersujud, menundukkan diri menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, termasuk fi sabilillah unin teparan. Araq bangunan saq tebutuh, adeq saq ie tao te bersedekah, fi sabilillah unin teparan. Adeq araq semeton jari saq nenten araq isin bekelor. Maraq nike pelungguh senamian ite besedekah bantu semeton jari adeq saq bau bekelor untuk menyambung hidup. Dengan hidupnya nike tunduk kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, beribadah fi sabilillah unin teparan. Kanak, bije jarin tiang pelungguh sami, saq leq taoq takaq niki nuntut ilmu leq guru-guru ne. Muq mauq ilmu fi sabilillah unin teparan. Guru saq ngajahan, muq sin amalan ruen segale bentuk penaoq nike, ilmu nike, fi sabilillah unin teparan. Nasehat ke semeton jari, oh, ne pegawean salaq, ndeq tekanggo gawe, fi sabilillah unin teparan. Muq demen mati dengan nike, muq selamen hayat tetep untuk menegakkan agama Allah, muq demen mati, pegawean-pegawean saq sampun gawe, saq solah nike, saq termasuk di dalam kategori fi sabilillah, timaq saq wah mati tetep ngalir tipaq dengan nike. Angkaq ie pun saq baruq leq pengajian mukaddimah, mumpung saq araq niki kadang jari senamian. Mangkin care te menegakkan agama Allah, salah sopoq mumpung naraq. Kebetulan maraq nike araq pembangunan. Ndeq perlu penoq, laguq adeq saq araq ikhlas niat tiang pelungguh sami saling bantu. Sengaq ndeq te mungkin tao gawe mesaq-mesaq. Ndeq naraq sopoq pegawean saq tibe-tibe sukses secare sempurne muq et gawe mesaq, ndeq naraq. Serta martabat seorang nabi doang. Butuh para sahabat. Butuh kance. Apalagi maraq tiang pelungguh sami manusie biase saq nenten araq janjin langan Deside Allah saq tame tipaq sorge secare langsung, jaminan maksud tiang. Mu tao mesaq-mesaq nenten maraq niki. Ye pun salah sopoq niki kejelasan saq lain julu. Salah sopoq hikmah saq perlu tebait leq perjalanan Isra Mi'raj saq leq bulan Rajab selalu teperingati tiang pelungguh sami. Kembeq perjalanan niki sukses, berhasil, sehingga jadi sejarah hikmah tipaq umat Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sengaq leq dalem perjalanan Isra Mi'raj nike, Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teican sopoq sahabat saq solah, saq mulie, ye saq pasengan nike adalah Jibril alaihissalam. Arti lamun tiang pelungguh sami niki kayun bau sampe leq impian atau cite-cite. Maraq mangkin niki cite-cite adeq aru jari aulad nike, enggaq ete harepan adeq saq berpegangan tangan untuk saling membantu. Ndeq tepaksa niki kadang jari senamian. Laguq jari dengan saq sadu tipaq Deside Allah, insya Allah napi jari jasen tiang pelungguh sami, doe, tenage, materi, saq tamaq niat untuk bersedekah, ndeqne mungkin tesiaq-siaqan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Andin te mati masih araq maraq nike. Nganu, ye pun tesuruq pinter-pinter entan care beramal soleh. Niki saq pertame. Saq kedue, rajulun aliman. Dengan saq selamen irup bedoe ilmu. Wa 'allama ilman, dan mengamalkan ilmunya. Mu alhamdulillah, taoq takaq niki, ye taoq takaq para ilmuwan. Saq bedoe ilmu kan araq para asatiz niki dengan-dengan saq berilmu. Mu dengan-dengan saq berilmu, saq araq leq madrasah niki, ye ajah bije jarin tiang pelungguh sami, ye pun taoq aran salaq, ye pun taoq aran kenaq. Jari seolah-olah bije jarin nike berilmu juaq lantaran guru-guru saq araq leq deriki. Jari kedua-dua termasuk dengan saq berilmu. Pelungguh memang nenten tenuntut ilmu secare langsung belajar maraq bije jarin saq sekolah leq deriki. Laguq pelungguh niat ikhlas karena Allah Ta'ala, amanahan bije jarin nuntut ilmu leq taoq takaq niki, ilmu isiq bije jarin saq mauq leq guru-guru leq taoq takaq niki saq bermanfaat mengalir juaq tipaq pelungguh senamian saq jari dengan toaq. Nah. Mu lamun te perhatian tipaq selapuqan niki, nenten araq dengan saq sejati bodoh. Pasti araq doang kewikanan. Sopoq ilmu saq solah. Mane-mane ilmu saq solah nike bentuk nasehat. Aneh kembeq anak lalo ngaji. Aneh kembeq anak lalo tipaq masjid sembahyang berjamaah. Aneh kembeq anak dengah pengajian. Aneh kembeq anak lalo nuntut ilmu. Kan pewikanan solah nike. Artin pewikanan nike adalah ilmu. Kan ndeq te mungkin suruq bije jarit lalo sekolah, bije jarit lalo ngaji, bije jarit beribadah, melainkan tiang pelungguh sami bedoe ilmu. Oh, ternyata ibadah nu solah. Ilmu nu solah. Lalo ngaji nike solah. Jari pelungguh juaq berilmu, ruwet saq nasehatan bije jarit nike, termasuk pelungguh juga mengamalkan ilmu. Andin-andin te mate, ampure kadang jari senamian. Selapuqan te mate engkah takut. Ruen te saq nasehatan semeton jari, bije jari, tetangge, kerabat, masyarakat, isiq sopoq ilmu saq solah. Muq lebih-lebih saq siq nasehatin nike baun amalan napi saq siq nasehatan. Selapuqan nike adalah bagian daripada rajulun alim. Dengan saq berilmu, wa 'allama ilman, dan mengamalkan ilmu, andene mati, ie langane mauq saq aran jariyah. Maraq nike. Nah. Mu alhamdulillah juaq, syukur tesekali dalam seminggu, nggih, leq deriki. Araq entan tetame leq golongan saq kedue niki jari dengan saq bedoe penaoq, bedoe pewikanan, bedoe pemahaman. Muq jagaq pemahaman niki dengan amal-amal saq teredaqan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engkah sekedar tewikan doang, taoq doang, laguq sebatas nu doang, nauzubillah min zalik. Nggih. Saq ketelun nike adalah rajulun ajra shadaqatan. Nah, dengan saq selamen irup seneng pelampaq saq aran sedekah. Andene mati dengan saq seneng besedekah nike, ndeq perlu takut, araq jaminan langan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Arba'atun tajri alaihim ujurahum ba'dal maut." Sehingga ie jari sopoq jaminan dengan nike ie selamet eraq akhirat. Napi nike? Rajulun ajra shadaqatan. Dengan saq seneng pelampaq rezekin untuk bersedekah. قال الحبيب عبد الله الحداد رضي الله عنه في حديثه، "من تصدق فقد فك لحيا سبعين شيطانا." Kembeq ie pun tesuruq seneng bantu batur isiq saq aran sedekah nike. Zakat, sedekah, hadiah, kembeq maraq nike. Terutame sedekah. "من تصدق فقد فك لحيا سبعين شيطان." Sai-sai saq seneng besedekah, siapa yang mengeluarkan sedekah, memperjalankan sedekah, فقد فك لحيا سبعين شيطان. Seolah-olah dia sudah menutup jalan bagi 70 syaitan. سبعين شيطان. Arti was-was syaitan saq araq eleq dirin tiang pelungguh sami nike, 70 bentuk godaan leq dalem irup te nike secare langsung tematiq isiq Deside Allah melalui sedekah tiang pelungguh sami saq siq keluaran. Yakni khalifu sifati syayatin. Maksud daripada فك لحيا سبعين شيطان, artin dengan nike en tejauqan langan sifat-sifat syaitan. Mbe sifat-sifat syaitan leq dalem diri? Penoq gati. Teican te rezeki pelit, pelit nike tetelangan. Ande te besedekah, wah, engkah kepikiran ni malik maraq nike. Bentuk daripada jaminan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga sifat-sifat bakhil atau pelit nike adalah sifatnya syaitan. Nah, nike. Sakit angen, termasuk saq kesampean isiq ayahanda baruq nike sebagai mukadimah pengajian. Sesuai dengan riwayat, sedekah nike kembeq nie pun jari oat ate, sehingga sakit ate nike bagian daripada sifat syaitan. Ndeq tuah seneng tipaq batur. Sifat maraq nike setan muni teparan. Angkaq seandin araq ruen leq dalem keluarge girang tebesiaq antare sebiniqan kance selakiqan atau mungkin bije jarin menun tajah ndaraq entan menge-menge, sang-sang araq rezeki saq lebih teican isiq Deside Allah, laguq siq lalian, siq telupaqan, ndeq tuah bai jalanin dalam perjalanan sedekah. Nike kadang jari senamian. Mumpung saq niki sempat kesempatan kenen tiang. Maraq nike. Adit saq mudah-mudahan ruwet saq masih teican irup niki, napi muq saq teican isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, engkah bait lupaq. Adit jalani sesuai dengan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. إذا تصدق الرجل بصدقة تقول بلسان حالها ثلاث كلمات. Sai-sai saq bersedekah, muq andene berucap telu ucapan, insya Allah, artin araq permintaan, araq hajat, pastine tekabulan, teijabahan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. قد كنت قليلة فصرت كثيرة. Andene sekecet ruen, ente ican lueq. Ziyadatul khair. Andin pelungguh senamian ruen saq ican sopoq materi dengan niat bersedekah, muq adiq saq mauq ruen rezeki saq lueq temudaan, insya Allah. En temudaan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. قد كنت فانية فصرت باقية. Andene misal araq dowe bande atau mungkin leq dalem rage-ragen dirin tiang pelungguh sami niki sesuatu yang cepat hilang. Sebendaq-bendaq tu telang kebahagiaan. Melet laloq teserioqan atau serminan bije jarin, adeq saq jari bije jarin saq soleh, saq patiq dirin tiang pelungguh sami saq jari dengan toaq. Adeq nikah telang model-model maraq nike. قد كنت فانية فصرت باقية. Ente tetepan. Sesuatu yang hilang, sesuatu yang cepat berubah akan diberikan kekekalan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angkaq ndeq heran araq sopoq sahabat Abdurrahman ibnu Auf atau Abdurrahman bin Auf. Beliau nike eleq sopoq waktu teceritaan. Pas nyake tesampean isiq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwasanya ruen dowe bande nike ndeq naraq tao jauq. Muq amalan, sedekahan, zakatan. Nah, ruen entan tenasehat isiq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maraq nike Abdurrahman bin Auf, sopoq sahabat saq mulie, berembe bae entan keq petelang ruen dowe bande saq meni kelueq. Demen kesedekahan saq dateng lebih lueq. Padahal ruen saq entan sedekahan nike hibahan, wakafan, zakatan, adeq saq wah nenten araq dowe bande, niatan diriq. Sayyidina Abdurrahman bin Auf. Lantaran enggaq-enggaq sin pikiran. Ndeq naraq tao jauq mati, muq eraq demen te mati isiq penoq laloq tanggung jawab leq arepan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muq ie niatan diriq adeq jari dengan miskin. Menu entan sedekahan, menu dateng. Menu entan zakatan, lebihan entan dateng. Muq heran, berembe bae entan keq petelang dowe bande keni, base. Sampe-sampe leq sopoq waktu terjadi kekeringan, artin bencane saq wah nenten araq dengan tao keloran, penoq penyakit dan lain sebagainya. Muq enggaq-enggaq masih dowe banden Sayyidina Abdurrahman bin Auf. En sedekahan kurme ndeq naraq dengan kayun. Para sahabat nenten kayun. Sengaq kembeq wah bedowe doang. Berembe nu dengan miskin nu teparan nu leq sedekahan ndeqn kayun. Akhir kurme nike jari kurme busuk. Ha. Mun basen ite jaq wah sede. Muq dakaq menu ndeq naraq wah entanen tao sedekahan. Menu entanen sedekahan ndeq naraq dengan mele. Sampe-sampe sede. Muq meno entane petelang di banden karena takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan begitu banyak pertanggungjawaban nantinya di akhirat. Akhir demen wah sede kurma nike, ndeq naraq dengan mele, tiba-tiba araq utusan langan Yaman. Tentara, en boyaq lalo saq aran kurma busuk. Kurma busuk nike tegadang-gadangan maraq ruen, maraq unin dokter. Saq araq ileq Yaman nike kan masyarakat sakit. Enggaq isine tao toat kurma busuk. Mun enggaq tao naq tot naraq. To, leq Mekah, leq Madinah. Mu dalam hal nike ternyata saq bedoe anggaq naraq sopoq Abdurrahman bin Auf. Muq sede nike lantaran ruen saq sedekahan nenten araq kayun. Ye pun sede ndeq nape semata-mata en areq ye pun sede ndeq. Ndeq sengaje. Sengaq ndeq naraq mele muq sede, muq akhir napi? Dateng dengan utusan langan Yaman, tunas ruen en beli kurma busuk. Akhir dengan saq dateng jari utusan boyaq kurma busuk nike berhadapan dengan Rasulullah, muq basen Rasulullah, "Nu bedoe Abdurrahman bin Auf." Akhir kurma busuk saq menurut tiang pelungguh sami niki ndeq bawe tao kelorang daranan. Akhir jari oat, muq ruen entan tetebus 10 kali lipat dengan harga saq masih solah. Dengan niat apa ye pun sampai maraq nike? Lantaran Sayyidina Abdurrahman bin Auf en peteteh ruen doe banden di jalan Allah dengan cara bersedekah. Muq dataq meno, meno entan niatan sedekah adin telang jadi dengan miskin, tetep dateng doang. Pantes sedekah nike sebagai salah satu janji Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, sai pun juaq memperjalankan doe banden, harte benden di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeqne mungkin Deside Allah pinaq dengan nike jari dengan-dengan saq pakir. Nah, nah. Aneh. Serminang ruen masjid. Sampai jari tiang pelungguh sami nike bersedekah dalam pembangunan masjid nike. Wah, miskin lalo. Wah, ndeq tao bekelor. Malah makin niki ujan di nini engkah-engkah. Adeq jari parin tiang pelungguh sami. Mungkin lantaran niat tiang pelungguh sami membangun salah sopoq bangunan yang di mana di dalam bangunan nike menegakkan agama Allah. La yukhlifullah. La yukhliful mi'ad. Innallaha la yukhliful mi'ad. Sejatin Deside Allah ndeqne mungkin ingkari napi ruen janji. Niki kadang jari senamian. Qad kunta tahfazuni fasirtu ahfazuka. Andin dengan saq berniat sedekah nike, en berucap, adeq saq bau tejagaq, bau tepeliharaq leq dalem hidup nike. Fasirtu ahfazuka, pastin dengan nike en tejagaq. Nu, kelebihan. Lamun besedekah, engkah tabot-tabot berniat, selapuqan bae, siq syukur baruq. Semeton tiang selapuq entan teniatan. Andin semeton jari masih irup, mudah-mudahan temurah rezeki. Anak jari kanak saq soleh-soleha, jari alim. Andin keluarga saq sampun ninggal dunia, mudah-mudahan teican kebahagiaan leq dalem kubur. Tejarian alam kubur nike raudhatun min riyadil jinan. Masya Allah. Memang maraq nike. Sengaq taoq nunas nike ndeq dengan saq pelit maraq tiang pelungguh sami saq jari panjak. Laguq saq taoq nunas nike adalah huwal ghani, yaitu Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nike kadang jari senamian. Ia pun saq sampai tebasan, "Iza tasaddaqa rajulu bi sadaqatin taqulu bi lisanin haliha thalatha kalimat, qad kuntu qalilatan fasirtu kathirah, qad kuntu faniyatan fasirtu baqiyan, qad kuntu tahfazuni fasirtu ahfazuka." Andine sekecet en tepebeli, en tepenoan, andine girang telang, Ente kekelam, andene kayun tejagaq, pastine tejagaq. Maraq nike kadang jari senamian. Mudah-mudahan saq ketelu nike kah tebai sedaq-edaq, sempatkan diri, biasaan diri, istiqomahan diri te. Ande naraq ruen due banden telebih muq teniatan tamaq bersodakoh. Nike. Rajulun ajra sadaqatan. Pegawean saq ndeqne mungkin telang pahalen timaq saq tiang pelungguh sami niki ninggal dunie adalah pegawean saq tiang pelungguh sami saq tekene sodakoh. Saq terakhir nike, kebiasaan atau pegawean saq ndeqne mungkin terputus pahale ganjaran solah nike sampai ke liang lahat tiang pelungguh sami adalah rajulun taraka waladan salih fahuwa yad'u lah. Dengan toaq saq ninggalan bije jari, bije jari saq soleh. Mbe jari ukuran bije jari nike tekene bije jari saq soleh, fahuwa yad'u lah, bije jari saq seneng doean dengan toaq. Ternyata ukuran kanak tekanak teparan kanak saq soleh, saq berbakti tipaq dengan toaq nike ndeq kanak saq sekedar pinter. Lueq penaoq, jenius lah unin teparan maraq basen dunie tiang pelungguh sami niki. Laguq saq teparan kanak saq soleh nike adalah kanak saq ndeq nuah lupaq dengan toaq setiap nyangke bedoe. Ye pun Tuan Guru Al-Maghfurullah, Tuan Guru Sibawahih, sampun tiang teijazahan sopoq doe. Doe dengan toaq. Muq doe dengan toaq nike engkah bai lupaq setiap tenyangke sembahyang. Mbe taoq teinget pas nyangke sembahyang, pas tenyangke berdoe duduk di antare due sujud. Saq semule entat bedoe setiap sembahyang, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni." Laguq mangkin niki maraq basen beliau sesuai dengan pengijazahan beliau, pas tenyangke duduk di antare due sujud nike muq tambahan isiq doe dengan toaq, yaitu "Rabbighfirli waliwalidayya", baruq tekene "warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni". Andin dengan toaq nyangke uzur muq sampe-sampe nenten tao gaweq pegawean ibadah maraq tiang pelungguh sami saq jari bije jari, laguq pelungguh sami saq jari bije jari tetep doean dengan toaq pas nyangke duduk di antare due sujud pas sembahyang, seolah-olah dengan toaq saq uzur nike juaq tenilai tetep sembahyang. Andin dengan toaq tenike ninggal dunie, laguq lantaran tiang pelungguh sami niki tetep doean dengan toaq leq dalem duduk di antare due sujud leq sembahyang saq lime waktu sehari semalem minimal maraq nike, dengan toaq tenike mauq pahale jariah. Ye pun kene menu leq riwayat saq tesampean isiq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Rajulun taraka waladan salih fahuwa yad'u lah." Dengan toaq saq bedoe bije jari saq soleh, artin saq soleh nike adalah bije jari saq seneng inget dengan toaq leq dalem doe. Ni ariq-ariq tiang nggih. Ndeq ne muluk-muluk, anu, muluk-muluk. Biase sekecet doang. Entan tetenilai mangkin niki. Kah bai lupaq doean dengan toaq kene, "Rabbighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Berembe-rembe ke sukses. Laguq ndeq care sampean doe maraq nike ndeq tenilai sukses sejati. Sengaq ite selapuqan nike, kesuksesan nike ketike dengan toaq mauq kebaikan. Muq salah sopoq cara mauq kebaikan dengan toaq, lebih-lebih dengan toaq saq sampun ninggal dunia, angkah tebae lupaq dengan toaq leq dalem doa. Maraq nike. Sai kire-kire leq taoq kakaq niki saq ndeq teparan kanak, selapuqan tekanak, silaq bae lamun te urut te sampai atas, sampai kepada baginda Nabi Adam alaihi salam. Selapuqan jari kanak, maraq tiang kanak langan dengan toaq, dengan toaq kanak langan papuq, papuq kanak langan baloq menua doang. Ye pun kena menu. Doa dengan toaq nike engkah bae lupaq, sengaq tiang pelungguh sami tetep tejari kanak. Nah, maraq nike. Nah, muq saq empat baruq nike engkah tebae lupaq. Nggih? Engkah tebae lupaq. Napi saq pertame? Hah? Seneng te menegakkan agama Allah. Macem care menegakkan agama Allah nike, ya. Te beribadah, termasuk endah bersedekah, iraq batur tipaq kesolahan. Terus napi aran yang amanahan bije jari nuntut ilmu, pelungguh dateng ngaji maraq niki, siar-siar agama Allah nike. Tejagaq ruen sembahyang saq minimal lime waktu sehari semalam, termasuk tiang pelungguh sami fi sabilillah unin teparan. Niki saq pertame, engkah bae sedaq-edaq. Lamun araq kesempatan, kebetulan tiang pelungguh sami nike wikan, sepirengan, araq pengumuman, oh, bareh araq pengajian, oh, araq zikiran, engkah tebae ndeq berkesempatan hadir. Sengaq nike termasuk jalan tiang pelungguh sami untuk menegakkan syariat-syariat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq kedue baruq nike napi? Nah, menuntut ilmu. Dengan saq bedoe ilmu, muq amalan ilmu. Nah, maraq niki ruen araq madrasah, ye taoq nuntut ilmu, taoq dengan saq bedoe ilmu, muq amalan ilmu. Engkah bae siaq-siaqan te madrasah niki. Nah, men pade doang madrasah nike, saq penting kanak pacu sebenar. Ndeq naraq istilah unggul, ndeq naraq istilah ndeq nunggul, kanak doang inti. Angkaq pelungguh saq bedoe bije jarin silaq amanahan bije jarin sekolah leq taoq takaq niki. Insya Allah, guru-guru saq ngajar leq taoq takaq niki guru-guru saq amanah. Insya Allah, en sampean ruen ilmun saq mauq langan guru-gurun beliau sampai kepada baginda-baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saq ketelu napi? Ah, bersedekah. Jalanin sedekah. Mudah-mudahan nggih. Adin, mudah-mudahan adin araq sempat reraq piran jage malik teundang, wah, wajari maraq niki. Amin. Ya Rabbal Alamin. Muq saq terakhir napi, Inaq Amaq? Anak yang soleh ni, kanak-kanak niki nggih, adik-adik tiang. Nah, engkah temelut laloq jari kanak, nggih. Lamun tesuruq sekolah, sekolah pacuan, engkah tengengoh. Lalo kedek. Sengaq berembe-rembe entan jari kanak, em jari dengan toaq doang endah lemaq. Ha, mbe entan gaweq dengan toaq, ie entan tegaweq eraq lamun teican jari dengan toaq. Pacu entan gaweq dengan toaq, insya Allah lemaq demen teican sempat jari dengan toaq, kanak menu lebih pacu langan kamu. Laguq lamun benge, ndeq mencari amanah ruen, langan nasihat-nasihat dengan toaq, pasti mem tebales ruen lebih atau dua kali lipat entan kenakan. Sengaq salah sopoq dose bande saq wajib teterimaq balesan leq dunie sebelum araq balesan leq akhirat, durhake leq dengan toaq. Ndeqne mate sopoq kanak saq durhake langan dengan toaq sebelum balesan durhake nike en terimaq leq dunie. Noh. Noh. Ndeqne mungkin mate sopoq kanak saq durhake tipaq dengan toaq sebelum ne tebales leq dunie. Dunie doang tebales, apalagi leq akhir. Muq pelungguh juaq saq jari dengan toaq, harus jari bije jari saq soleh tipaq dengan toaq saq sampun ninggal dunie. Nah, maraq nike kadang jari senamian, nggih. Nah, mudah-mudahan Napi saq tiang sampean niki araq manfaat, araq berkah. Mudah-mudahan saq paling penting, napi saq tiang sampean niki adeq tebau amalan. Nggih, amalan. Lebih-lebih leq bulan mulie saq aran bulan Rajab, mudah-mudahan sampai leq bulan Sya'ban, muq sampai kepada bulan Ramadan. Muq tiang tunas endah.